Ba malapa a batswasetlhabelo ba bolailweng ke molatofadiwa ba santse ba utlwile botlhoko. Malapa a letetse dipholo tsa DNA. Maphodisa a re kgato ya go dira diteko tsa DNA e botlhokwa pele ditopo tsa baswi di ka gololwa gore malapa a tlhokafaletseng a kgone go fitlha maloko a bone a losika. Kwa Mmotong lelapa lwa ga moswi Andrea Cholo ba re ba feleleditse ba amogetse dipholo tsa DNA. Diteko tsa DNA ba re testile ba re di tswile and then ja confirma gore ke yena e le gore la mathomo ba rile ke yena ra re a re kgotsofale re ka ja di DNA ke mo re ta kgotsofala ka nnete mara ba dirile ja boya ba re ja confirma ba re ke yena ba re ba eletsa go fitlha moratiwa wa bone mo mafelelong a beke eno. Go gopola gore re ka boloka ka Saturday this beke yane ka Saturday ka gore ke khale re ntse re ema re nyaka e le re no boloka dipelo tsa rena diwe le re mmone re a leboga ge re mmone a go swana ge le gore re yo nyaka re sa tse rena o mo kae. Ditopo tsa basadi ba le supa di fitlhetswe kwa mafelong a iphitlhileng a dikgwa kwa ntle ga toropo ya Polokwane. Katlego Nyoni, SABC News, Polokwane.